Ak sun hun ya pek tu pa bang si mang ming thang se. Amen. Ak sun ba ve na ka. Amen. Pung bo lo le bơi. Ai ba ya lhup bo pui khaya nan lot city awan nan khana pang si ma don ak be se tia. Ning ya suk ei lhu. Ai ba ni si yang lo bai tu ngoi. Ya si yang pek khaya bơi. Sia ro, Doctor Nai Nung phi ni khui wak sun a ya pet. Ani phi ye nak ni. A zung kwan na. Ni sa u lhup bop lư. Get na lư. Ya bi pet ti siam nai kheng phi. Ye nak ni. A zung kwan na. Dai za committee. Yangon phi haik ba pom sa wa ya, among alam ya sui hap pet ti, ya pom sa pet ti, committee phi ning ya ye ei tia, pen lhua kak ti. Tu ni sut ei lok khaya ka se, se pa si yang lok ti no, a si yang lo ang kai sa, ning yak wa ya phua, hnua ia ak thai bơi. Kơ yak sok pan wa ya, mute. Ang sing yak ti sen no, mute bơi. Ni a poi u lư. Ni sung ngai khaye ti ak suk a, ning ya suk ei lhư. Ak suk sut ei nak wa ya, ya tơ sam pe khaya. Jelming Hoipang ani ak suk a ni khu ei ma kom u bơi. Okay. Itu sambai. Hallelujah, pang si, tu mu ahi kan na yo, sum kham, kani dai khu, kani dai be, kani dai so, ang singa, ang sing khap khaya, kani yuk thet kho vai ya, kani khin yan kho vai, kani song seng kho vai ya, kani tung doi no u, nang no na yo ve pui, na yo su pei pui, tu mu asuna mong lam kani khin yan khaya, moderator he pinise, panelist he, speaker he, Reverend Doctor Siarom Nai Nung pinise, ang tu theng kha khaya ngoi ya lok ke, pa wot ke, ping khap lok ke ang tu pi, nang nu na yo ve su pui vai. Tu mu na kani khin yan u, kani ti lo u hin phumo khaya, nang pang sim nu, mim khang sim nu na yo ve pui vai. Kani mim pang hia, mim khang sim na mo nu, kani song seng kani ti lo vai khup e, khung long e su na yo thun thon pe vai. Tir kani tir sap ke, kani su tei nok ang dung ak poi nok sapa. Nang na yo ve pui reng pui pua bơ ti le. Yesu ang mim tir sam le kani su tei ke pang si. Amen. Amen. Tu ani a ka kung sia ro ak suk a sia ro Doctor Nai Nung nik thơ kha khaya kak ti. Ak suk a ta i ni tia ka kung ang ming, am hi na ka ang nam ya, mi ta zu bơi, aya mik set nak pe ta, ak su na ka ma khai bơi. A phu na ka, a phu na nai po ua dai literature so kung. Kang pui lo ra a phu, a bung ning ya ye na, ba pe up ti pini se pek se ka bung pin pa song sem se ta, ani khut hnuk te kak ta khut na, tu hia ning khum u ka ning ya mu nai lup ka ning ya mu ka se ka ye kai khut ti na tia. Ak suk a ka ning ya um ham hluk ti. Kang ming ta Siam Nai Nung ni. Kang nam ta Kho Kho, Kampelet pe, Kampelet he. Mu khim ding a. Kei mu khim ding a ka ni. Ai ba na yam the ning ye na. Tu ani a ka kung, nang hin khokum ak hio se ya, pang si ma khut na pok ti, tu ta suk ta ta ni pen ung, pen zin na lai ti na pen a mu ro song na po na pang si ma khut na po na kung, I tu a ku mük khü pok ti lü, i tu a ku münk pin zin lak ti lü, a sun na pom sak um hi nung. I hon hon nung a hmu lo na sok ti, ti a bơi. A sun na a khük khak, a khük khak ye kai nak wai ta i na hmu thik ti, ti a na put a, a tui a chung ti wai bơi. Ya, nam them kha khok khai mơ. Ya. Zuk ta na pen nak long, na nak thơ nak ung, um ka pen lo ka, ka krong long, ani a ka kung ak kük ak zuk a, ta hana ka larin moi ani ti, ka la ik ti, khuk ka nia sa nak ti, khuk ka nia sa nak ting hu mi mat, pa mi mha lok tie. A sun thi le ta, ang hu mi krong mua ka seng ling ka lak i be. A sun hin na dek thum ka nia sa nak ti tua ka ning ya im hu ka sang him na ya, a na khoi. Phun na ya, khum nai, vek ti khoi ni, a tia suk ta ka ka hi thi lok ti. An hin, Kharian ka wan lo khü lu ti, hin nung yek ta thon lu ta. Kharian nung ka wan lo hin, a lha nung ta ni ni dai krong sun, AD 1980 vi sep sep, dai khoning sim, dai khoning sim sim mung ni vek ti, nam pa tang ni ve pui tie. A sun nung, nam pa tang ni ve na kung ka sun, hia missionary ta ta na piu lok khai e. Tahan district ka Methodist a ten do sun 1980 tu lai lo u le ta sia kuing ding ya kheng so sa ak su ka wak ti khoi. A sun na sia kuing ding ya kheng so sun wang ni le ta. Kei sun kheng so sun no 1984 khun hit sun men ta ta sit tan kong kai khai a. A sun ta ta na piu sia chi missionary sia mo sia ve ya, a na tak, a sun sit tan ka kai ti, a sun sit tan ka kai a khü lu, September la ang ta chan sa, thei na ke ye pap ti a ne, ya po u lu, ke tien chen a chong ai sui nui na ka kang thung hai lok ti. A sun kam hu lo ta i ni ti ang ta, ni dai khong a bung hin nam pa ta, rai khoning ni vek ti, mu lai pe ni sit pui khai wa nik ba. Ka dum lo ta Setan ka pha ta, pang si ma khut ni ka po kom ti lu kam kha. A sun sun nung krong kai na sa ku tan Setan phang a se ta, pang si ma khut po lok khai sua kang prai hat ti, kang prai hat lo sun nung khang hin ni dai hin a khok na ta a ting ang khon ni lok tai ti ko. Nam phung phram ku yak khuk lok ti, kei no, sa yen ka ya sui na hu. Lu u ye, he tong khon a thong lok ti. A sen 1989 zeng dang sen. A sun ne a bung a Kharian a ni wan lo wai hin kei hin a kam khu na ka thon lu. Ta a sun ku tan Setan za ka phak ti, Setan sun ta am phöt ngu, ni ko lu phi pang si ma khut pok te hong khoi hu ngu se, ka ve huk ti. A sun a khu, 1990 khu ni sun nung, Methodist a ten dong, tama sia ka po lok ti. A sun tama sia ka po lo sun nung, ak suk suk a men tam nyu ne thi ta, kui im nua. Kaya, bai si pa, khut ka pok ti. 1988 khut ni tung, khang yang a khut ka pok ti. A sun kwa na, chan sa kong se a, yu kai nge se, kai thok se sok nge se na pe u lu ta, minister, ten tan kup thum, Mandalay a, chan sa kong a, ka yu kai ti. A sun kang pi lo a khu lu, sen pa nga, ka vek ti, a sun a khu Tahan a ka vek ti, men ta ta ka vek ti, kui im nua ka vek e tuk ti, a sun kwa na pro a. Pro a ka vek ti, Palewa myu ne Sami a ka vek ti, a sun kwa na a put Palewa kung a phi, kup thum ka va vek ti, a sun kwa na Yangon a ka vek ti, a sun a khu lu, men ta ta ka yung kai lo vek ti, men ta ta, 2009 khun hit sun yung kai lo se, chan sa chong uk, Victoria chan sa chong, Methodist nai phon u se chong uk ka pok ti, a sun kwa na men ta district kai uk, 2010 khun, 2012 sup se ka pok ti, a sun kwa na Kanpetlet dawa prong long se Kanpetlet circuit uk, 2013 a khun, 2010 khon ve ya ka pok ti. A sun kwa na Kanpetlet sun na district a lu tan district kai uk a. Na hu u lu tan, 2014 ta khun, 2021 ve ya. Kho ku phu kai uk ka pok ti. A sun kwa na Kanpetlet circuit uk ka pok be tuk tin 2022 ta khun, 2025 ve. Tu hian 2026 hin nung pen sen ka lu ik ti. Ka luk tet ani a ka 46 hit lok ti. 46 ka pok. A sun sun nung pang si ma khut pok na hin nung tu hia kang shu lon huk ti. A sun nung A cha hi a le pastor ka po um hing ta yu pa yong nu, yu pa yong ma chra ni ka ta i ni ti a ka ka bung a, a ya Khari ya na thon ra khe ti hin ka ta. A zin zin nung 1986 khun hi tu Senpang ka ve a khu ta. Ta khang ya bung sanam pa tang ve i pui u lu ta. A ne ya phan wai ti yu pa yong ya. A zun kwa na nam pung na kut hi a khak ti ta kumat hi nung nam pung sem hak khuk khuk khet ko ha ha sen ka ya wap na. Wa nga sik nga sa ta nai ka ne ka wa om ta wa nga ka no. Thu thak thak la sun a thon ding nam pung na kut hi a sia ya ta wai ti a yu pa yong vision hu ta. Ka ta am thum na ka ta. Oi ka nim su u hin pa le ka nim su su ek tem pa le ka nim su lo ka khak ti. Ik en pa le ap sik ti nung hap te a su nung ta sa ap khai te ke ne wak su. Sa ka ni kong ka ni kai te ta sa am khai ti nung le tam pa le su u le phi. Am ap sik ti nung ek ti. A hun ling ko kui. No. Oi, pa le hin oi am su. A tan pe ko pik ta tik pe pe ko ak sing. Am su lam thot kha thon lak sek sung hi am su tuan krok ti ta. A sun hin ka pui sia to sia kuing ling hin na. Nang ha kang oi am su hi khom kam hai ti ne ti lu ta. A thi ve yang oi am su ti. A su a thi ve su ang oi am su ti khom a ka a the ve ei se ti. A sun a thon lu. A ka pen lu ta. Ai pa ta sa ka hin oi som hi pran wai ti hin. Yu pa yung ka ta ka kak ti. A sun kwa na phaya kyong hin phi. Ka ni sak hu krong hu khin ting sua phi. Ka ni sak krong rong ka ni sak. Ka ni sak sua phi tui kom ka ni ang pong phi ak ul ka lo ung sa kai thot te. Hu pa tung ta uk te ko ya sak wai ti lu hin kang ngai. A su yu pa yung hin phu ka ya ta. Ak su ka yu pa yung ta ye Khari ya na thon lok khai ti hin. A su 1986 ak su ka kaing thok sia ka po. Ka sut ei kung hin kak tha na a pung a sit hung a sek nam pung na ta sit hul ka ya. Ka ya si yung hun hu tam pa pe na ta. A sun hin nung Yang Tim Sang ang nam pung a wang lok ti sia kuing ding ang nam zin. Senpang ang nam pung a wang lok ti, Hu Khim Ding ang nam pung ka ang nam e ka yak phan. Yong e ang nam pung ka yak phan, Kham Nam e ang nam pung ka yak phan. Lu u ye phi chok ya bang lok ti kuma ti wang lok ti. A sun a khu ta sek sek a wang lok hu u lu. Sek sek a wang lok hu lu ta. Ni khang e sun phi, tan he lung sun 1989 wai ta. 99 he thong sun nung ta bung a, Khari ya na thon lo pui ti e. A sa thon lu ka yu pa yung ak su ka ka ta man hin ta ong mi tiang ngai se, pang sim no kong chi na pek tiang ngai se ka ye kai ti. Am hi na ka yu pa yung ta, dai he a vek ti, me ta tik nam na kut hi a. A ti ka po chu ka khui kha ko lai ti si. Num hik thup phu lam la, lam mang sit sit hu ma sa ta ya ka ho huk ta thon lu ta. A khok e ta, ta neng ka nui ni tu kam ni, ta neng la eng ka chen, ta neng ka nui ya po pui se. Ka ya se hu si, ta ya ka ho huk ta thon lu ta. Nam pung na kut ta sia ya ta wai ti ya, si mang king hi ka ta. 1988, 1988 chen nung ta. 86 chen nung, a chen nung, sorry, sorry. 88 chen nung ta. Ik oi. Men ta ta, kaing uk ka po lo, area kaing uk ka po tia thon de ta. Sia hin kho kup thum hin nung, halik thum ka ya khan. A chu ne hin, i na po na wai ing la sa na pet wai ti Tahan a district ka yung a pha nak se na ko. Ni lu phi Tahan su a. Khak khuk sin ten ta ya yung kai se Mizo luk ni, solfa ni, a sun kwa nan dis, a ten to a, chi su pung leaders meeting, circuit quarter li u song pung a, let tui ten tan ya um kai sang se, a sem te lo lu, sia e phi, nam pung na kut ya ta khua mui lok ti. A sun a khu lu tu, tu hi a ta, Mindat district ya Kanpetlet district u met ta tit, pastor duk duk him hak hip yam ha, ka ni vek ti e, khut pom lok ti hin. A sa thon nam pung na kut tung tak wai ti a, ka si mang keng hin phi pang sin kong chi a na pe ta kang ngai. Ta in he a, met ta tit, sia ta ta na piu e ma ma ya khe lo a ka kung phat khu kip ka ni lon huk ti e. Tu hiam ha kip yam ha no khut pok te Mindat district ya Kanpetlet district kung. A chun kwa nam thum na ka ta tu tia ta tia yu pa yung ni ti wai hu ta vision. Mat ta dai le kung oi som hin po wai ti. Suk ta ta ka si yang lok ti. Oi sen pa le kum su u le pe ku aning ya ka u. A sa thon de ta dai le ku pran wai ti nga se ngai long se ta. 1988 kung sa nung, ang oi a phat ko kip ko nung, khuk tia 96 kuk sen, Ya hung a se pa ta ya pian a se. Song thoi oi yan hung oi ting a se. Oi sau hin ka thuk. A tu dang oi sau. Sun phram hakip ka thuk. Nam pung a tung thum zim nai lo wai ting a se. Khang su phram hakip lok te kai im nua. Khat ka ning thek tieng oi khat. Solfa yang oi ya dai sa sa pham phat thei u dai sa phi. Dai sa ka yam ka niam thei. A sun ko nang oi ka niam thei solfa ka niam thei khat ka ni sai tie. A sun a khung oi ta ni ra lo sa pha ni ra lo mi ko lu phi. Ik oi sau am me be tu lu ta. Yangon a yuk kang a se. Yangon a yuk kang a se. India tan a mat kei vom ai ti u. Mizo pa vek ti, Hmar pa. A sun a khang su yung hui nang a se, uk pong ta thong. Na thuk pet lu ta a sun sun, tan he long a uk kha a lhu na, uk ku a lhu na. Ya get hu poi nga se. A bung a ka ya pet hu. A sun a khu lu, a sun am song thoi oi yan hu oi sun. Zuk lo u lu ta lhu lo na ku tung ka thuk pe. Ko wei tu hi a ka thuk hu, tu kum sun thong hi ka thuk. A sun sung nam pung na ku ka ya pet hu. Presbyterian, Methodist, Anglican, Nichin, Tatingkong, a bung a ten to kum hi nang, nam pung na ku tung ka hin. Lu myo ma yue, a ten to ma yue, hi a ka ya pet hu pui. Ngui se pa, a sen dai khong hi a ka ya pet hu ka lu, tu hi a sum su e lu. Vek tie, ko wei a sen sun, ka thuk hu a ka lu ta, pang si ma bu na. Am hi na pet tu a ta, 2010, 2007, 2008 ta khu se a. An hi solfa vek ti hin, tai lu a do kha ti tim Falam Hakha ya lu se na tai poi te ta. Ni ke ni dai na phi tai ung se do kha ting se. Mizoram a, Mizoram ta pi ne lung nan sum e ua. Christian habu pui ai ti ua. Ngui sau nu sen a buk ta chau ya lok ti. A chen chen kum ha ka lat. Khulum ka si am num thana. A chen lat lo pung se ta. India kung a wa sit se uk pong 2000. Ka u yen yoi nga se, uk pong 2000 ka ba thuk. A sun sun, solfa am khai be tu u solfa ka, sa up ka pran ko. Am khai u ta ka le myo a ka, EFC, ung ka, ka loi pui, Pu Lal Ro Siam ai ti solfa am khu ma khai te am ni. Lal Ro Siam a su khu nga se, Kham Nam a, Sen Pa nga, Mza Tui a, Lok Nu a, solfa su khat ka am thei sak. A sun sun phi ye e a kak ti tu ta solfa khai lok te phi vela hu u lu. A kha gang na me na ta, tan zung ti chen tan zung oi phi. Zuk lo hu nu u lu. Ka ong min ik tia ka ngai ka ye kai ti a sun a. So thong hi sun pha bung a he a ka ya get pui. A sun kwa na, na se ne su ung puk sa phi ai ti pui. Sunday school. A se ne sun nam na ku ta sia ma sia ya khan lu po u ta a su em su wai ting se. Ngoi sun le se le bu shu be tu se. Ba ta pian be tu se. Uk pong 1000 ka thuk be tu. A su nam yuk thum sun ka khui nak ti ngoi so u bung. Tu ta dai he a ni le ngoi thuk. Oi ka thuk ke sun, yam suk lo u lu, kho kum thum kip yak khu. Anim suk lo hung a ka lu ta, kei sun no. Ka pom sa hin, ong miet ti pang si me yu pa yung ka tang hin. Tok ti an hin phi ting se ka ngai. A sun kwa na ak phu na be tu a ta yu pa, vision ka ta be tu ta. Phaya chong e ya sak wai ti zen. Phaya chong ya sak wai ti hin, yu pa yung ka tak sun. A zen, mku ya, bu ya ka vek ti, sia ne ing ta ka su oi na ka, sia ne ing man hi ka sak khut. A sun kwa na, Paletwa ka vek ti, Paletwa phaya chong nam kho ma ma lu, ma ya ka uk ka tha na man lu ma ma lu. Ka sak. A sun kwa nan hem bua, phaya chong ka ya sak sak, a sun ring rong ka ya sak sak, raka na ka ya sak sak, phaya chong phi phum ha Paletwa phi, ka ya sak sak, ka ya sak hu sak. A sun nung kam pele ta, district a thon lo lu ta, kam pele ta he a phi. Ro im ya pen im chua tung vek te thon lu ta. A suk ba ta, ana phaya chong uk te ka ya sak wai ting se yu pa yung tang se ta. I gei ko, Lal Rom Sang ai ti a than ka nuk, ka ni nuk su ka, a be a sa. A sun su Korea kong wa kai lu ta, ani na nak bui pak lu ta. Phaya chong e phu hi a, yam pu ngui a lhu ngui hin ka ra. A sun su nung hum tu nu sa ke ta, khang da. Paletwa myu ne a, ko pe she ya, na lok phaya chong. Tai kung tua kuma ni phon u, ka ya sak pet. A sun kwa na, msa tui sa ke ta, ho ke khu ya. Msa tui ni, mhan tong ni, Kha nam pang ta ni ti pang ta ni, a sun kona ok hle ni phui a chok phum hor ya khu ya ka ya sak pui. A sun kona pro sa ke ta ni a kra kuk pro Lung Im Nu Khang Yung phui a chong ka ni a sak. A sun kona bo sa nu sa ke ta ta Dau Za phui a chong ka ni sak. Sen pang sa ke ta Pan Tong phui a chong ya Hu Kim Ding chok kha im ka ni a sak phui a chong e phi. Hali khuk bang ka ni a sak khua ka lu. A sun a yu pa yung sun phi ka ong mi tia ka ngai. 1980 ka yu pa yung Kharian e, Kharian a bang a thon lok kha ya ka ti ya. 84 tung ka yu pa yung nam pung nak ke tung sia ya ta wai. 84 tung ka yu pa yung kung tai oi sa up pran wai ka ti kak pi. A sun kona nam pung nak ke ta uk te phui a chong sak wai ti hin pe tu hia. Kak pi lon hung a kak ti a so thon lu pang sim no. Vision ka tak nak kun hi kong chi na pe lu ong miet tia ngai se tu hia ka ye kai tok ti ni a tia. A sun kona khut po na hia ta a khak na hin ta pen wai am thu tu ta seng keng dong hu lu kang dong hu lu ya khe hu lu but no ya khu ei lu. A han sun nung ta ka kho sim sim mo ka sit hu ka ni khong wai sit hu te sun ta. Ka ya khu lu men ta se pa. Hu khim nia khu men ta se pa. Kho su rok son po tum li sa. Sit hu ung se. Ani so ani u ya le hu pu pa pa li ya man hu pa pa u kai se na hu khoi ngai ing ta ka ning nuk tie. Ni ko lu phi pang sim no. Ya put pak lu Kharian am bang thuk te nu pa phi ya thom sa lu Kharian ya wan sak lu. Ka ni vek ti. Ni ko lu phi ka song na kak sunga. A khak bok bok ta. Pila wa myu ne a ka ve sami ak su ka na ta u ka sang hing. Kho kum 13 lok ti ka ni pha ung tui ung sumit ti. A sun kona he thong chau kung ka lo ben kum ha ka vek ti. He thong chau kung ka lo ben hu wa yung. Ka krong ka kang hu mi hin thi be tu lu ta. EBB kam khe lok ti mo ti lu ka soi ti. A su pa mu song nang hia. Ak do kho ha pang sin na kong chi ana pe tak pa. A khak na ka sok ti a sun sun phi yum ik ti no ni song wai kung a ka lu ta. A sun phi song tok wai kung ting se. Ni ka ngai ni an hin pang sim a khut ka po na ka ka song tok ke kak ti. Ya pang sim a khut ka po na kak ti na ni bơ u ni. Na bơ ni. Tu ta prik tat beng thơ khai a ve ka kung tu a pen nak luak kha na. Ni dai sa pom sa na ya ngoi ngom a ya pom sa na ka kha na ang bung po nak luak kha na thơ kha luk ti na ni ve ka kung ang thơ kha lung gak. Thơ kha lung gak. Siak. Kei ta, kei hin ta, thu ta a ti ko boi. Tuk ta, i yang am hu do, pang si ma khut a bi a phua, a yo song ti ei, a yo song ei yung ko mat boi. A song lo lo hu su su ki, samia tu yung a lu ei a kik sa, se a sen. Kei hin, Paletwa he i he 87 tuk khu kana ve hu kia ka le. A se sami se a, Hung Ling, Hung, u pai ne. Hung Ling Khen. Ye Hung Ling Khen pu ya vek ki tu Sui Hung e, Sui Hung Ling e, asan eng Thang Hung Ling e ane po, asan vek i asan eng veli Hung Ling Khen. He hu ta ya ka hung boi. Asan eng a Sami Long, Sami Long se tui le ei vat u le lut thak thak ke, June, July bang a pho lu, khuam dum lu. Era a sun sun, a tia ta am ti pha he ko ki, tu America na vek ki, Sia Kuin Thang a si, Nglen Thang san nu, Moi te nu san nu, khin be ka ten khoi ki sen, ka ti boi. A sunuk nang a pho lu se nang kei yan kung ka Europe en hu kia ka le. Ya sia ta a se phalok kia ni ti ta. Sami a ve si toi ki ta. Sami Long sen bo tui su yu lo lo, yu lo ke ya ka le ta. A sun sun. Hu min ho sen su tui le ei vat thak thak ke. A su ba ve le, tu ta ta mi, a so no kum, Kum sek kia a yo se pui khu pe vai su tong pe vai kak khai ti ru hin. Kang yung, kang yung suat ti. Ngi thum yo ka yo mu pung ka se. A su kang yung sun, a su bo thak se ka ning yok lu sun nung len thang sun nu, moi te nu sun nu. Siak sui ta nang ta am ak khak khak se ang yung lu, na ti ti i e ve thak thak se, ti se. A sun ka yong, ka yong ya lok, era sik do ma kong bu. Yakhain pi ne do ya, pale wa do sami do, am hu do song su loi ku kia am ka. Ta pa wa pi antre pi vek ki, a sun ko na ani mo pu pe pu he, se sun hu antre pi vek ki, a sun ko na Yakhain piat na pi ve hap ke. A su bo am loi ki, a su na ka lu na pi sat sun kak sing, na im mo nu a se be tu pi ang yok su ka yong yok lu, na pi sat kung a kak ki, kei ni dispensation he a hope yo su ta, khon khu na pho su nang, na lu muk vai. Vek khai. Chan song pi a ti, vek khai na lu khum vai na lu muk vai vek khai. A su bo kang ngoi ki sa pi na pu ak khon hi su i bo bo i tu ung ak sun pe da a hi nang oi hin a hi kon kon in na lat khu su kei nu. Amun a hin hin i a su Jesu sa pi su Jesu ni ya kung de pi. A hi kon kot so lat khu vai am loi a sun kon a a hi nak so sun, te chin sa uk ni ti sun nung ka pia ling ka boi vek ki boi. Ni dai beng pi ka yan vek ki bo. Am vek ki am ni vek ki. Ka yan a tan palan vek ki. A su bo na yo lat he sen. Tu ko na ka bu bu be su nung ke ya sik won sa su ka yan he boi. Ti nung i bo ti ru. Myanmar ka pia ka kung li lung that ka pia Pelu ka pia. Su bo na yo lat he se quality vek ki. A su na kak ki, ning ye no ka kak ki a sun. A sun ko na sang sin ta ma tit lat no kung pi nang puing pu. A ia ka se pi na nim sun u sun. To to mhat taing ta khu sun na tok khu ta kak ki. A sun nung ka sun kang sim sun nung yuk tho ning pe se wa a hi kon kon sun a pu khai tia. Kei nu hlot chin a khun ti rem pap pap em sa miat na tian he se. Sa up so a pi so a sun sun a sun ka yuk hu kho ve yok. Ka ti hu sun a so yuk sun am loi lak sun am loi. Se nung sia do mong ling nuk sa up a yuk sen pi ka bu ka phat. Lain pu ak kho nang be se reng su li hi bo hi bo ti le woi phan su yek ke. Ta chong he chong so yuk le woi phan so hat hat te. Ke nim kui kung long e ti so hik ok sun yek ke. A hik a hik ok so hat sun yek ke. Ak sang a sa chong sa yui tu mata. Sa chong tu mata phun du vai sun am yek. A sun a ka le. Na bek ki, na dok ki, na tok ki, pang sim nu aning sum mang tia ang sing nok vek ki, a sun sun, a sun ka confirm a ti ka ning piu hu pui hu, hu a phu a, ka yang song seng lo hok ki, thơ vai ta i ta am be na bơ ne. Na bơ ne a sun ka wa pha lan cha EFC sap to na zam nak sing lo, a sun a pu sap, Reverend sap to na. A sun ang de se ka ning toi ti. Wa la ing se ta nang sen aning um na u sia kui tek sui a veng. Am tang a ang nam bung gung a ya kha hu khari an ya phan lu. To ngat bang te ya phan khuai. Nang ni da ka su ka ning um nak ni til kei phi na um nak te han ka u lu ta. Yesu yuk sen ze yang gung a yu wat ngu se. Ong tet nyo ta ve se. Sia phu ke ve se yu wat ngu se. Yuk sen ze pia hu ngu se. Ke ya ve kung phi. Ka se eng a ten tai se tan he lung chok ya nga se lok te ka lo ben hu eng ta. Ta thong te ya nga se lok te ka nga ya ka ni tuk ti. A se nang a po po suk ba ka yu sa ya ka ti. A se nang phi yang gung a ka ning hu lo sen. Ka sa thi le ta ani nuk dem no ka le myo ta ha na khu lo le ani nuk dem se gung ani se pui le boi. Na na se hu pui. A sen sen phi ka sum ham ni. Sa phi. A se pa le wa he dek bai am ni chok to i pia phi na pha ne phi wem jok tiang yang se. Kei phi ka ye kai ti ni. A chun sapi tamai kik sa chun ta sep sa, a chun ka the lo be khai bu. Okay, okay. Ak se ang thung kha khai nai vek te mu. Ang thung kha khai a ve ga ko let sa thong lu ni sai i wan ya ka ning ya in peng se dok khai. Su kong thung kha khai nai ve ta set lung thung kha lung yak ti bu sapi seng ik tia thung kha na. Thung kha khai nai vek te mu. Am ba ve ka kung ni khek khai e mu. A seng za pa ke. Ka won lo zum nok cha le sorry hia. Keima Thanksgiving pok la se. Ang wai tik ta sia nai nang se. Am gang yak pai a mik set ei lo. Ang nam se hok ko nang kaya. A zo pak se. Keng hung khim ding ni. A se kam pelem nyuk ne hung khim ding. Okay, okay. Na bơ ni, a sen ang ya lok ya. Am ya lok ang a se. Ani, ani. Nai bơ ni, nai bơ ni. Thung kha khai nai ve hap te mu. Nisa ung seng ik tia ang bung pon a long nai thung kha ve teng thung kha lung yak ti ham bu. Ba ve ka kung. Am ba ve tia ka kung. Kei u song tu ko. I koi lu api pet ti na phi i ti vai ya. Am chơ i vai bơi. Yen ni koi la lu. Ai ba nang pung pon a long. Sa na ni pom sa lo he nung. I komati sa, i sa po lu. Leng kheng so pa hin nang hin khwan ni set ni tuk khu lu. Khristian na ni som za lo khu ti vai bơi. Nang pung pon tia ka lu. Nisa u a, a sut le ei hin phi nang na nak sik khai a thon lu. A hin hin komati sa i sa ve lu, i hak ba na ni po lo a khak tang ta lam pan set to i, a khak tang ta vek khai su ko su nung phi i hak a let lam hi ta lo ka bơi. Leng kheng so pa hin no, a bi lo ti hin phi nak sing dok khai. Ya ka lo nak sik khap sa phi. Yam thek ti lu, a nung, sa nang bung po lo, tu ngoi so pe na ya po lo, sun ta na yam thek lo pun, a hin sang nang bung po, a mong a lam sa hin yam thek ti lu, ana, a pai ang bia ka kung ta, nang ak sun poi khai, tia bơi. Na ni bu u ni pang sin na to ka na ning ya pe se. A sun ta a ta mai a khu kung ka yung si ya khai. Ta han ta khu lu Mizo na ta ta na i piu lo ka ti se ta 1972 tu lo ti. Thu thu san san na sa phi ko ni ta i ti ko su sa ni ta i wa ya. Nyok pai ngan ta sa ta i ti Reverend Khup no. Khou sa phi, Titim sa phi. Ka son no. Phalan sa, Hakha sa phi, a suk ba po lu Mizoram a phi, i ro le nak tu te na ya pran pe la ni po u sen. Ni phi ya pran pe khai phaya na ya tha lo pe ta kang ngai. Siama Doctor Helka hin. Ani sen a pet a, a sen sa pe pai ngung thei lu literature, tama kung a kala sun sung thei lu, Bama pi hi a lo lu. Tekatu a pinya to ten wa lok kha Yangon tekatu hi a wa kai lok ti. A sun a lo han ta 1975 bang lok ti. A sun a long, phaya a si kho kho nak hin Lower Myanmar Methodist hi. English kung Yangon ta myo lung a ni si kho nak sun. A sun a Lower Myanmar Methodist de ka kalita. Nengan cha kai Khriya ne sa su ki ma kai wai te thon le ta. Siama Helka hin pa su a kai wai ti. A su hi a Bishop Zo Than Moya no ya u sok ti. Mizo pa. A sun a thon le ta. A sun a dong hun ni le ta a pem yo. Bishop po. Kei hin a hiam pa pe a. Sa am ta ai hap ti sa ya po pe ka lai lo kok ti ni. A sun a thon le. Sa am ta ai tie nak sing a kha kung na le la pet kop ti a ti. A sun nung a pet siama Helka na phi le la le ta mo nang kho sa nang khoi pa a khuk a ya khu. Phi vek ti. Ni le phi am thon thek ti nuk ti. A sun nung ta Bishop Zo Than Moya na ta. Tahan District Methodist te no ta ta na i piu na, Presbyterian no ta ta na i piu na, dai ram dai he ani ti vek ti. A sun a dai he ta. I goi dai he na sa. Mei nu thi. Mei na thi si im nik ti ma. Mei a thi sung internet pi thik khai wa ba. Internet pi thik khai wa. Bong la be khai ni, iwi da la khai ni. Asa dat bai bo. Ya. Atan tun nang haluk chun ta. Lai luk kana ti ko wa, lai ngak sai tu. Tua ti lo, ti lo he. Ai chik ti. Bo ve ve ke lai nge sum eng, ang. A ku tak nge si yang nge khin yam tu ya, bo a veng bưng mei. Yam luk so e kam. Lai nge e kai ko la. A lai cham yo ke ma, a mei thim yo ke ma. E kai khu wai lai wa cha khu wai. Lai mei thi to le pe ni khai. Tong chi a vek khai so, tong chi sun ta doi ko. Na, lai ta do bơ ve a ti ko wa, i ne ta mat mat e kai khu wai. A wong la bek, wong la bek. Yam su lap, yam su lap e. Yam su e srat khai ni ke. Mei thi tu luai pa kho ta nai si mak se. Ti na khan ma kom uk ti. Nai yak bơ. Ka ning yak ke, ka ning yak ke. A su nung ta, Bishop Zo Than Moi a no, a su pa tin hu lu ta. Yangon a vek ti Reverend Rosie ka ni ti. Metta ti dung ka, dai heng seng ik ti. A su na khang vel ta, a su anik thu. A su sun na men ta ta vek ti ta, ta na piu sia. Sia mo se yam the lo ta, sia mo se no. Ta sa am ta u mhat ti ni. A ti sa khai u vek ti ni sa ya po pu ya ting ta ak se. Anim hu wai me le ta. Mandalay a, yatana pung tek ka tu a kong kai ti. Kheng so vek khai ni, a su na de set toi kom uk tai ti. Ania, ani khu pet, kheng so de set toi le ta sa po wai su a, ani sung phat, a thong ku ya, khon se chok su nang. Ai sung phat sun, kheng so su kong kai e lu Mandalay ve lu, he ka Yangon ve lu pang ga khai thon de ta. Kong prong wai ai teng u, kong prong lu, Mandalay ko ka Yangon am prong ya, Yangon ka Mandalay am prong ya ti u lu ta. A sun nengan to kong si wan pu mu ha sing ya ta khet ong men no ku ni ni lu. Yangon a prong lu ta, ta thong ku ya, khon se chok su nang Yangon tek ka tu a kheng so su prok ti. A su pa prong lu ta, a su na khu lu, hap man ai ti u, ja man tan amat tan amat. A su na ima, ve ni lu, e yum ni lu. Sa sun pok ti hoi sa, ani pok so wam ni the mo. Hung thei ni lu, a khua ve khung la lok ti hoi sa nai. A su nang ta, sa sun ta thong ko ya khon se khon khun hi tung sut ei lu ti thot ti hoi. Ta thong ko ya khon se si tung ta, yam thei hu nung ti kheng so na ram cha ya yam thei lo ta kei phi. Khon se si tung ka wang thei ti ka ya kang thang ku ya kut ku te. Eng bu nang ling a kut ku te sum ku ya ka. A sun sun cha ka ning thei ti e. Sa sung thei ung se a lum ka ni khai lo. Ta thong ko ya khon se sit khun hi tung ta. Khon se sit khun hi tung ta. Ak to bok a thang ti mat. 70 kung yum ei nak lo dum dum ti mat. 77 kung se nung Daizang theinak mat, Daizang theinak hi, Daizang theinak thum ti lu. Kheng so ya her ka se no po lo ni lu. Ka ning thik ti e. A sun hi nung kheng so no, ni ni rang chuat na ni po lang ra khai. Ak se phayam kham poi du dok khai ti lu. Tua nai pen lua committee sen a phoi, a sui lo. A sun sui lo ta. 1980 committee sa ani phoi phit u. A sun kuana ok kheng a ka kheng pa Nai Kheng Men ta nyu ne. A sun kuana Loisa ka Yom Thang ya Khung Ling. A sun rap tu ka ka Ling Yom, rap tu ka ka Thang Ha, rap tu ka ka Nun Khung. A sun kuana ma tua ka Matupi myo ne, ma tua ka Yom Nu ai ti ang mik sang ha ap sing, Yom Nu ai ti chuat kak sing, ani hin pak ti. A sun kuana Palawa myo ne kip tua ka Kheng Ma, Khai Ma ani ti. Sit tui te ka tua kai ti. A sun sun a de, a sun sun phi pak ti. Ngu ya kang Bu Neng Ling, Thim Sang a kang Tham Nai Neng, Dau Nu a kang Nai Sen. A sun kuana Kra ya kang Thang Kui, Kra ya ka tua Sia Chi Neng Thang zen mat. A sun kuana Dau Sa ka Ling Thang. A sun kuana Dau Sa ka Kung Bu Neng. A sun Khang Yang a kang Bung Thang ya. Khang Yang a ka Siang Thang Hei. A sun kuana Pro ka Som Nai. A ne hi nung kup tia, Palawa myo ne, Menta myo ne, Kampale myo ne, a bang kup tia, ani hin no. Ya phoi si lu, Dai sa hen, dun e yang theng thang pui ti, ya pom sa pui ti ni, a tia. A sun kuana sang sim lat na ka mong kam su wai sa ma khai, 1982 khun hi ta khu su kheng so sen, ko khai lok ti. Ko khai lok nu dun ta, a i nak si ma ve ik ti. 1993 wa thik rok ti ni lu phi. Ani kho ve ko khai lu i nak king a ve lu kung sing yang kho lu ve lu ta. Sia ma hi hel ka hin ta, ani ni a chong ta nik sing kung. Ang sang e, Doctor Hel ka hin. Ta, am lung sang kung, ka lu ta, Doctor Hel ka so hat man hin no. A pot no u song lun ta ma tit sen a ya lat pui, ku ya ka Siam Nai Sui ya ku te. A sun kuana Siang Ling so, Sia Neng ku ya ku te. Thai a kai pak sek sek pak te a sue ma ma sua sang sim hin. Kei no, sang sim hin nung tung pung ta pung am tan khu wai. Li se a khai nung bang hin kei no ka lat. Taman do wat thu am te, yo ma o wa ta sa, koring tu o wa ta sa, pa song tu song pia tik cha nang khong khoi se boi. A se ne sen. Ya lat nge se, ya lat pui nge se yang kung se a khak thu mang khong khoi yu op ti. A suk pa su ya lat pui lu. Ba ta se pian de ta. 1993 khun hi ta ka nim zen u. A sun kuana, 1994 khun hi tung ta, Myanmar naingan chansa a ten se a, ik oi, a tong wai, Doctor Hel ka no. Tong wai lu ta Myanmar naingan chansa a ten na ta, nambat 1, sa pe kuk nambat, Dai sa kuk nambat sen phi, ani tong pet u a ra. A sun kuana, am hi na ka, chansa up kung sen phi, Korea, Tong Korea, som yu a, sa pung hek te ka, hik u le, a ukpong he thong sen, 1996 khu. Ani thuk lo u. 96 khu, sa uk sen ani thuk lo u. A sun a thon le, ana, sa uk kung a hik ba, ani thuk lo u hin. Ukpong he thong ai thuk sun, a hla nung ta Bible Society sen na yoi. Yuk khei khei nga se ka ya ret ret hu, yuk khei nga se ka ya ret ret hu. A phu tam kui kuk ta sun nung ta nga se ba nik ta ka le ta, ka tak na ku tung, ka tak long yuk khei khei se ka ret ret hu sun. Tu ta poi lok ti. Poi lok le phi, phaya chong hok kha im hi a, English yam pa sa wa. Ak tung bok a kong sai na phaya sum ei lok te, phaya chong a te a ho sia na phaya sum ei lok te ka le ta. Dai sa hem phat nu tong u lu ta. A sun, a hik ba ni ta, am thon lok khai, am to lok khai ni. Sang sim sa um hin am to lok khai ni ting se. Tu hi a, ya su pui mhap lu. Ma te khri wan cha na khum cha tik cha sa tama tit a bung, tai le kung ka sen. Khang ha lek thum ya se pui lu tong ki hi a, thai ka ne tut ti e. Tu wai hi ka nim sen na bu bu khom nu ba ka ti. Ka nim sen na bu bu khom nu bu ning si yang i ra o hin phi. A ye phi, ka ye kai ti. Tama hong be tu ani a kang ta. Tua Sia Chim Nai Kheng no ya u sok tia. Sia Phoi Nung, Siang Nung U. A sun kuana Sia Hung Phoi ya kut kut te na tu hiam tun i lu tama hong sen. SCIL a phoi ung pong lu pa ta pian hak tia. WA a phoi e sen na ya kuk tia thon ta WA a phoi e sen. Na ma ma a siang ling so ku te na ba ta pian hak te khom nu pa tung ta khu ta phum hin ta ma hong hin pi. Ni ta i lok kha ye ni ti lu hin. Ka ök ik ti kei ta ka pak se lok ta i pam ka ning yak pui kho ti ka lu phi. Thon lok khai ni ti lu hin, kei ta ök ing se. Ök ing se ka vek ti an hin ni ong min lok khai ning bu lok khai. A tun kona nang ni a hik ba ang wa ye pek se vek ti. A ti ka Roman Catholic tung kai, RC ka kung long da kai phi ni se, Presbyterian sia to mang ling a kute phi ni se, a sun kona rap tu ka ling khung a kute, ling kui ka kwen. A sun a kut kute na phi tu a sa khai khai lok te na ta, man him hu lok te na ta, a do him hu lok te na ta, ya pui lok te thon lu. A sun kona hinung tua lok ti, sia kui tek sui a kute ya, hinung tu ngai a si wei kai lok ti, Yangon a, uka thani po sia to phung buak kut kute. Nang ni pa song e naim tun i lok te kai ta, tu su kang ngai lo sun, kei am meng se phi, hine hin nam khut lue u ti lu ka uk. Ka um up tia kai dai sa pe kik sa, hinung am prang ma ti ngu. En hua ta hin sia to mang ling na phi, sau pa thuk lo, a sun sun phi, sum e wa ya. Kai kei na phi, ka ima pi tang a se, ang laya ka phat ti ak sek se na phi thuk lok ti grammar EP, dictionary EP, hin phi nai thuk lok khok khai ka ngai ti, am tun a phi nai am tun e wai, ka lhu e ti ni, a tia, a na sa pi ta mai, kik sa hinung phi, ka put na pha a na sa kung hinung ni, khai ngu se ka khai, kung ko khuk tia, suk ta ta ni pen lo u, ngui sa u pe san ka ya thuk, e ta lung yan, he lung aning sung sung sa nung pi kei ta, am yang su pui ngu, a kho keng ta, a yam nang su pui ti ni, ti lu pen u le. A ka pui a khing am rang pe ka ti krok sit. A kho keng ta ka pui a kei ta ka ye thik tia ka lu ta. Am ye thik ti nong su i ma kom u ka ti ung ta. Nang yat ap te mui phi lo ha theng vek ti. A suk ba che ne vek tia ka lu ni sa hin nim ju nim jong pang sim na ya pen hin. To ka lok kha ya. Nim tun ei lok u lum su le ni sit khai pa phoi a si nai tang hin phi. Nai ngan ta ka a se nai po han ka ning ye nak tia ni a tia ka pen thuk ti pang sim dot o ka nak ning ya pe se. Amen. Amen, amen. Okay. Tu ta, tu a pen nak lok khan a thung khak khai ta nai vek te mu tu, a si yang nak long bơi ak to ya. Thung khak wai vek yang thung khak lung yak khai bơi. Kei, keng thu so be tu ba. Ya. Ang tong, tu ta ang tong ton vai, ang ton si ma. Kheng sua Setan ong kum hin ia kum ya? 1994. 94 hok pi. Yatana pung tek ka tua, tek ka tua a koi hinang a me cha. Ia me cha am koi kine? BSC wa ra lok te kang ngai. O, me cha ap sing. Ap sing ti me cha ta ap sing, ni lu phi am poi san ta BSC na ni pek te kang ngai. BSC ya ki. Yatana punga, yatana punga kum i vei koi hut tu. Kum 1 nya kai. O, kum 1 hok pi. Yan kum 1 kai lu, yang ko yu prok ti. Hok pi, asun tumat. Asun kana, kei nuk ka khin hu kam sam sat he hin. Dai sa pi hin, 94 yang su te kitia. Ka khin khin a ka se. A hin pin be vai a phu a kang thơ pi. Nang na ti su nung 75 hu ai koi bơi. 75. Sa nung pang hui tang ham nung 76 kung na nung. 75. So su te vai a, Methodist do, i he ka nu a ching kat to hin. 75 bơi. A ching kat. 76 ka na ka, 75. Sa ni ti ko, aning thơ kha u ta, 75 ko. Ta ke su ti lo vai a, ani po lo ta, 76 ti lu nang ra. Alright, 76 su te ki, asuna ka tunung, 1975 su survey, survey pu survey ni. Ani. Survey pu khaye. Nok sung tumat. Tai mi khut thum ang hi nok, ak thum nok, nok sung sun. 1996 ung, chansa ani thuk asun chu kak sing ke no pi chet china ka vai khoi kinga se cha teng, tarin kong a chong ka koi be sen. Asun hin Hong Kong, oh, sorry, Korea ani thuk na ti nang nu. Aksa up sunu Hong Kong tip ke. Sorry, sorry, kam khelang na sen. Hong Kong ani, Hong Kong ani. Korea. Aksa up sunu Hong Kong ani. Aksa up sunu Hong Kong tip nang ye. Asun kana ahin nik sing vai u apiso. Asa kam khe na sen sen. Sorry. Ya kha, ya kha. Ahin hin nga chansa up thuk nok khin Hong Kong a thuk ulota. ISBN nambat ya ke be ISBN nambat. Ani, ani. International Serial Book Number ani ti. Ani. Naingan taka sa uk sin sa uk ahma. Mpakhu ani ti vai sun nga, pi the won chi ani shok lu, sapi pung hik tai hmap pung tin ahmat, asen ahmat ya ti. Avai se ni pui inglung ate no pi thuk ki he ko. Asun nu ahina ISBN nambat am ya, asen so pi apiso, nik sing vai ua. Ahina kak khai, ahin kak sing asuna theta apiso tet ti ka khan hu hin ta. Pi hel ka ase linguistic book khai lok na ti sen. Na thong kung, kam khak ke ti ru, pi hel ka vei, ka mo nu ka khin vai yang London tek ka tuak pong mo pan chana. Kaning suk ke. Asunang kaning sung. Ka si sei lo. A thona kam suai khoi a vek ki boi. Ka si sei su na. Nang hin diploma dong ya lem pa khoi ya ting ya am a thung nok ya. Na khang bo ka ka se lo lu hin. A hin luk sa kha ya na lok ki am nik ki o. Na ping ya. I na ya hut pit pit ni ti kang thung a. Tu na ti lo sen. Vienna tek ka to. Ino nga Germany a hei pe Austria boi. Austria, nyo to, Vienna, ani, ani. Asa ka. New Zealand a ke Australia. New Zealand a ke Australia san ko ni kia. Ino Germany a hei pe Austria. Austria University tek ka Australia myo to Vienna University a. MA Linguistic Classic German. Asun numa MA ya. Asun pak mo so. Ani, ani. Apan boi. Asun kana kang thuk be tu ki. Sapi na pu lum lum hinang. Ia phoi nu ning thok pat ki i ni ati. Ti ru kang thuk ki. Asun kang thuk nga. SIL hem sunuma ni ping ya technical asun bo kani khui ke financial sununga Vienna vek ki atin to so ni aku congregation ne atin to ayok nga se pi am lok ke tu pi ve hap ke asu su set ke ya ki asu ne nu puk ko ye ani thok pat so ka ke. Oh, ni khu, ni khu. Asun ati, asun kana im hin i bona sak i ing kong wi ni ti ru. Kang sok be tu hak ki, hang hak ki, kei sun poi thi mok ki ati. Poi thi mok ru nuk pui mhei nu wa ve hut ki, noi nu am a thi lo hamang, khe huma, lu o yung am a se lo hamang, noi nu a im yoi ki. Ka sei mo lo hung. Asun i a im yoi ru a mui. Ana khoi ati. Asun ana khoi im, asun im bo im hin kak khoi ki ati. Asu bo sa pa hang buk tu ma tem kani song seng ya ke ka se kei sun. Asun su yung chi bu khai ma lo bek ke. A lhona kola hala e subo vek khai subo subo tai hin song hu le ngui a ting a tan tan a tong tong ni ya khai tia khin hu a theory philosophy he sen ku man lo be ti du ta. Tu pi nang sia sui kui hin te ka tu ka ko yang ka ve nok san ti se. Asun sunu Salvation Army he a. A song asun sun ang vo kha teng tong chok se pe leng vat ki. A sun sun lam tam nyu tua pong chok sem i a im am ni ya, oso i a khan am ni ya. Pong chok sem a khan am ni ya, a khan sun pi naingan cha ta ve no ka am u. Kala he, ni he, a si tong a sha, ni ve no ka a sin sen ang bo ve de. Koi kiti sen ka ba muk ki, a sun sun a pi so. Oh, ni khu wa ni. Ti ka khan sua, ang thu sua, a sun sun. Ka ning yong the. Bơ, a sun ni na bơ ni. A chen hik ba, ani hin a pen kei na pe kak thuk ti. Kak thuk ti sun, a chen, ka po ta a ten to ai no, mi ta su ta po a, na thok pat a po ni project nuang ba nu ka ra me a ti kung. A sun kwan im a sak nang hin phi, kak thuk kei no kak sing pui ti. I lu ni ting. Ani sen a suk ba a nu wa lok ti. A nu na wa lo lu, a mui pe lu, im sa a sak. Sa lu ta, a sak a nu a mui a sak ko naingan cha ta no, im sa la ang ra te u ba di be khu wai. Ba hia. A sun ve lu ta, kei no sa ka ye, na yo sa na ye pe ta, suk ba hik ba vek ti na che ni ti lu ta. Me ba so no se, thum kip ya tak ti, a sun ne su se, se su su ha, su ha ang ya yoi lu. An hi a sak ni ti lu kei no ka phe sen pe. A zen ba ka sum ham. A suk ba vek ti. A phe sen ta kheng ang ming zen ang sa lu boi. Ani si ko ya ka le ta. Sa lang ga le ta suk ba vek ti. A sun kwan ani se tua na pen lo VN nang na ma kak ti. Hit ta la se VN nang na ma kak ti. Bapti zan zen. Ani no, le na nu hin no. Phum ti lu ni pian wai na ati. Mti ngu kum hi ka ning su. Pa ta ka ni pian. An tam ni ye Bapti. I ko ta phum ti lu tam ni ye. Kei ni. Ak sek se nam le khat ya ten to vek ten ka ti. A zun nung ta. Hit ta la zun phi Vietnam hi ti. A zun po po a nu, Helga a nu hin phi. Hit ta la zun a tu na piu sia ma ang phi pui hu khoi te. A sa thon de ta. Tek mu se ang ra lu kum hi ka ning tek i ti sa hang ka ning tek i ti ka ning hu lo ka ning tek i ti kong lo se ta nok sung a ti i ka ti ni. Nang po po hin na ning a, nang a tat ti ni. Hit ta la phi Vietnam hi ti, nang hi Vietnam a myo, hit ta la a myo wa ni khoi ti se. A myo tam ton ni ti lu rai lu, a sun a khu ni, baptizo ti lu sa na lat pui be. A suk ba vek ti. A sun kwan a, kheng a chong hin phi hin, a khing ta hon lo ko ve. A pi sa, kheng so hin phi. Kong hi am kai, a be pung so hin kong kai ti. Kong kai lu ta, a be pung so hin. Kong him huk him dia vek ti ram sai am mek ta thon lu kong kai khai hi lo hluk ti. A be pung so a nu a hlong su kam sim thom not lu thom yo lu. Kheng hin ta ho kum kha bang kha liat bang lon hu kuk ti. A zun pung o pung o nam hu sek ti ni. Am na kai lu ta no ing khui pui boi lo lo pho boi. Kei kong ka wa kai khai ni. Buk ba buk ba pa luk sun ta kumat bang ka ve ta bi ve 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 ta ka pen lok khai ni ti lu. Pung ang yo ei lu. Chang ui ya me ke sa ya, thui som sa ya, phui lo lum huk him ding a lo lu. Pa ya ve ya kai lo, pa ya i ma khu kong su kai ti. Tung e ta. A su nung, tung tan pha lo ta, tung tan a khu sua. Siam kan a sia chia ve sua. A yu pen. Pa ya ka sak phi dum huk ti. Ka sak phi dum huk ti. An hin. Le tan ka pha wai, se tan ka pha wai, ka sak den i lo thuk ta so thon lu. Tung tan ha lo ka pham lok nang le tan ka phe khai ni siam ka na im hia. Kei na yu ka phui lo khai a ti pa ya yu sa ani phui. Aing la mat ani se. Nang pai na aing la phui lo ti lu. Siam kan su yu. Pathama asan sa me pue October la ang ping. A suk pa sua. Anu ka to. Siam kan na ta. Na nam haim sai khai ni bu kheng so a ti. Mu khim dia sai pue phe lang ga ka tu ya phe ga to le tan. Sa me pue se. A sun sun nang. Sai a suk pa su yu ro le ta. Am ning haim sai ka ok khai le pa ta kung thung ka ok khai ni ti le siam kan su na ve su pen le. Ka tu su, le tan su kai ti. O, i oi le ta wa phe le ta. Nam mai hu khim ti nge nam ok khai a ni ngai u. Hit wat wa le tan kai ta thon le ta. A pha la be kheng so. Sai boi sun ta na phe kho be. O ya, kei so, kei kheng no ta. Phe kho le ta ka ve kom na ni ti wa na. Hu khim ting a khop rang ve ka ve khai. Lok nu am me pa ang men ta ta. Hu ve ka ve khai. A su na khu lu, Mandalay am me pa Yangon a. A su na khu ta, ling pa na a bu lu hai kai lu Yangon wa ka kai khai a ti. A pe na mai mai kung a. Hu khim ting a, ka tu am hu khop rang ve. Lok nu am hu ve. Men ta ta son ik sun ve a su a khu Yangon a tiak ba kung a. Hu khim ding a khu ka tu ya kai ti ka tu ya khu lu, men ta ta kai ti lok nu am kai lok nu a men ta ta khu Mandalay su a. Kuma de kai pa le Yangkung ta ve la. A pen pen na mai thot ta ngat ta ta a ngat kung kheng hin pi her ka pa ngat kung. A chen chen na pa ya no. Ya si yang sa ha ya ta ni khu wai. A tia poi. Chun sa ko khu. Ok, ok. Na bơ ni ai ba. Na ya si yang phan sa tu ani a kang ta. Siam nai kheng ni pe be khai bơ. Tu ta siam nai e nang na aksun. Aksu khu. A lhu sa ba aksun. La ai ti lu nang na si yang na aksun na kak khai bơ. Na bơ u ni, tu ngoi ai bo, ning hu be ti u le ak phu nau oi, ni dai ti manga seng e kia, ni si yong pat sak wai. Ak nung myo, kho kan kho vek ki, a sunung pi, ak sun pi, a kho kan nam ne tak ki ka le a khin khin so ni si yong le hua pi, ni si yong hap khai ka le tu mơ mang woi sia rom nai no, ni tim khai a thon lhok we so lu a ni khui kum nok a si yong lu am si ma, dok ki ka ka ni ni khui, ni khui ni ko ma thot ki, ni tim khai khui kum nok nga, ni khui yang sui khai a, ka le, ai ka ya song pe ni yuk hap khai ka le tu a ya si yong he se phu mok ki, tham mok ke tia. Lam ma pan hư tu mư ma tu ngoi mang puing pu lok ki, nang a su ma ngang pui lok ke pi ning ya ye kai nau, a suna the lama, nang a Facebook khu live te ko yang khu pi, buk tek ki vek ke, ko ka lok ke, a sum pi ya ye ke kai nau ka lu. Ti lo pat sang nang a, ai bo, ai ko lai khu ne ti ka la ang lung phok ki, am kum se ki, do dap khai, num nyok khai sik ko, a sung pi, an hua pi. Ni si yong be tu, ni ti pan be be khai ka lu. Sa bo na ni ngai pa nam sim kha le nan ang thơ pi. Na ning thơng khai wai su bo hi bo na ti lo, su bo hi bo na pat sak center. Su bo hư am ne kio, hi bo hư am ne kio tia. Pi na ni am them kha be wai u tia bơi a sen se lam mo, pan hư ka ti tu aning ta. Hi na nga ke in nam pa le ka yuk so le a sen i ka dai le nga ang ya ka ke pi vek kha ka se ke hi no. Ang ya ka ke ve osam palak hen pik su le. Ya sa bo ka ti pe ve ka yuk no hen tam palak ka, pim the ya ana buk teng ho ka veng ta ti lem palak ka pe. Ka yuk ka le a sen sen na ka ning ya hi i ka lo si kha ka ke. A sa bo se na nim huk ke boi i ka ya tu ka he i ka lo na nga. Dai sa lung ek kha ya mia. Ka nim huk teng rak teng rak. A sa na nga, a sa na nga. I ka hi na, tu hi na, online a pin le so pe kram ma nania, yuk nu ke. Aso ke online pam suma, dai sa ti mang seng e kia nani si yang pat sa u, i ka online ham ka sum em so ke, ka sum e po po be ko ke so nani yuk ham ka ya phat khak ke. Am kang kong e ke ti hu. Azung pi, kana bu no nga, ham sima, nik so ni tim hin a lhung lon hu ki, tim khut pu nong he tia ta kanam hu. Asun ko so ke ni he sang sim kan ne la no kup khat, kup khu, kup khat bang kan ne lat u nga. Am hup te se dai lak hin nik khu be dai tim he kan ne bilok ke sun. Asun nang kan ne bilo no nga ngai lo bu lo ane ka nga. Nin he ne ti wai, nam ma, ni ping nam nga, ni a bu lo, ani yuk thet ni bu lo nga. Salung pong wai hi na, am khai ki ni do hap ke, nung hap ke tia kam hu na, vek ki. Hon ne ak, am som so ani kang ta, i ka sang lung, sang lung i ka hin em po na, ek khaya, salung ati hi sang lung ne ti le sun wan sum e ko khung lung ne ti hin nga wo hara sakalung hin khung lung ne ti ngoi khai a kak ki, tu mum sum i ka ti nong hin pe sang lung. Sang lung ni a sum hem pi ang sung si ki a sum hap ki pi, kam huk ki a kak ki khung lung ka wa ti hamang boi. Asuna ka lek sang lung nim don hin nga. I hobo nim don le, ni yuk hu, hobo nim don se hobok thai nak, i hobok thai nak ke ti hin pi. Am ni ya ka poi hap ki vek ki a kam huk ki, online a yuk nong ne le pi. Asubo he kam huk ka le. Tu mu ma ani kang ta, ko tung yang wa su de be le, ka si yong wai ka yu nok vek ke so nik sang lung. Ni he, ni he a ti hư o, a hin dai tu tu a ma la ma ta ni si yong nga. Dai tim ana pu ki, dai so ana, ani na pu no nga. Ani a suma, ani a hư a, ani a tok a sang lung he su i he ni ti hina tu mu ma ka pan ha tu ke, a kak ke boi. Dai ni he nga hina sang lung he the i ya hư ham ti sun, nani nang ngai vai u. Hư hap ka ve ane ka nim sap khai kak ke. A sun sun, tu mu ma ti hư hina nga, i hư ki ni, ani na pu pung hina nga. I yang am hum han nok, am ani ka nok ta a ve vu. Ti sa ba a sun sun, nani ngai vai u ka yu nak ki. A su nang wo, a su sing ang wo, o hin he hư ham lak ke ti le. Nim sap vai a hư nim sap khai, a su bo, ai kai, vai a ve aning pe khoi vai, am hư ka aning pe khoi vai a ve ang pe ni khoi the ka ke ti boi. A sun su tu hina, bi ni ti hina nga, bom pak so ni sum e ka le bi ni ti a ka le. A sun he sun e ka ya. Kham yu ma da thai. Kham yu ma da khube. Nga so tim ane polo hư hina nga. E ka tu te da na po ke. Sang lung hina ang se khut nga. Ta thong, ha thong, thong nga ya ang se khut nga. Sang lung am ne khung lung su sui u le. A so i yak thai up ke ne, bi ta lung i kon up ke ne. Tara ane ti ta lung i kon ak thai ane ti ta lung i kon up ke ne ti so ane sui ya kak ke. A sung su sui sui u le sang lung su ani a mson lo, ani a msom lo, ani a pit pang lo kak ke. A su na ka lu ni dai hina nga, a su bo ane sui nok nga. Bi ane ti a sang lung, a sun su na vek ke. A su na su tu mu ma, nia buk khai ka le. Hin he hina kak ke. Ba ane ti vek ke, da ane ti vek ke, ha. Ha ha ani ka ung ying hi ane sum e ke. Bi ane sum e ve lu an hu lama, po na ta, au mit ane ti yat tan ane ti. Iga mpa khua, pada peda pinya shin he, iga mong khe men da nu phu tia tun he na ta, yat tan ti le. Iga lemiu tan, boi yat tan ti le, a sum e ka ke. Ane ying hi ane sum e ke ha e chen, boi. A su khu ya ve ke ka ve ke la ma na pa sa ta va. Sha ya ya ya, sha ya ya ane kang ta. Ke ni ang se ngi ti va, am so na am ka ni a sum e u. A su na ka le pi, sum e vai hư ki, a hư na ve ki a thon le. Ane ya sum e si a kak ke, am sum e la am thon the ke a kak ke. Ane a che khan bi ti le, nia sui le, thon the ke a kak ke. A su na khu lu, hinung, sang lung hi sing khap ke ve be tu ke. A hin ne hin ane ka nga. Hi tang khap ko ke sang lung hi a am te hư kak ke. Sang lung mat am hu hư kak ke, bu hư khe hư kak ke, vek ke. Nga ane ti hin, pak so ane kang tang lung wat ane yuk. Kha ane kang pe a hin lung wat ane yuk. Pha ane kang ping lung wat ane, sa ane kang ping lung wat ane yuk. Tha ane kang ping lung wat ane yuk. Ane lung hi a ko te wa ya. Lung wat a te wa ya kak ke, ka lu. A su nin, a hinin ha tan put ke ha hinang phu ha ne ka kha ma pha sa tha he ane kang ta ha tang put ke an hu do ha thai lok ki ti le pi ane sui u ka kan ta, ai ka linguistic terms ne ti wa a sun a, pi ka ya ka le sing bơ vai, ap sing ne pi, am lai an ta. I he ve kia ti hi sing khu ta khak kia kak ke. A su na nga hin he ane kang ta, a mo do lok ke. Ha thu tan hin a mo do lok ke. Ve be tu ke, a hin he pi ve ke, a hin pi, ap sing pi am la ak tung nu se sing khu ane kang ta. A yam khu hư be ti hi sing vai boi. A sa sha lha ma na ha ti. A he bo pi lok ka ne, a mo do lok ke ha thu tan ane ti. A sa H ha thu tan ane su kho wa ka ti lo sen. Hia kho wa hin nga, ka hin. Ha thu tan ne ti am kin so ka yuk se boi a sen sen. Am ying hi ane sum ek ke ti nok sen. A hin pi am yuk thum lek lok ke. Tuk ta ka ti sen ane kan hung a sum e ka. Kan ha thu tan a pe sum e. Yuk thum a sum e ka ke. A su na khu ane kang ta hin ta bi toi ti le thon the ke a kak ke. Tuk ta ka ti lu nga ya ang nim don hina, a hina, ai kai, i ti wa ya bi a pik sang ta a bek bek sak ki ta am ka ko le pi. Msap no, mkhep no, ani sum u ka ke. A hin he pi, a hin he bi doi ti le thun thek ki ka ke. A hin he nang nia buk khai he. Nia buk se. I a lhu u, a hina, dai thai, ni yuk nga, nik thai, ning nam phe phe thai, so ni yuk e nga. I a lhu ham bu ti, wek khai, sorry. I a lhu ham bu ti, ning ngai, wai lhu ke boi. Ana lhu hap ke wek khai, ani ka nga, a pi nhua ka yuk wek khai. A sun nang am lhu lek ke ke ni am song ho ani ka tuk ta ka ti lo. Sha ya a, ya ha ani ka am lhu hin nga bi doi he ni ti hing pe. A pe ya ka am lhu ha kia, ba an hua ya lok ke, ka an hua ya lok ke am lhu kia ka ne sum ek ke pe wek. Ka sun ko le pe. Ak nung no. A bo hen sum e ya ka la hen chu lhu ki tia ning ya do pui ning ya sum pui ya ka ke. A sun a khu lum sap le, ti wa ni kang ta. Tuk ta ka ti lo. Tuk ta ni a ti ka a tap ji ti ani ka, sang lung e khung lung an hua i yang a lo thei a ve thei ti ka ke boi. Khung lung an hua, khung lung ni yuk kha, a sun an hua bi hina i a bi he ya ani lo thei ti ani kang ta. Hin he lo thek ke. Ka mat, ma mat, na mat, fa, ta, nga. I a tun he hen. A hin khung lung an hua. Khung lung ka ti se sa ka lung boi wo ha ra sang khung lung an hua. Lo thek ke a hin he wek ke. An sa consonant ak pui a bi nia yuk pe nga ka le. A ho e he am ni. A su ki king he an hua lo thek ke a sang lung he ka ke. Nhut nok a ani kang ta wok. Ka lo thek ki lam ani ka ma lo thek ki mdan ani ka nga na lo thek ki lup ani ka nga pa lo thek ki bet ki ti ani ka ta lo thek ki lung ani ka nga lo thek ki. An he khung lung dai khung lung an hua lo thek ki a, bi he kak ki boi. A san sani ak sing wai u lhu ki. A so tuk ta ka ti lo a, hina ha ani ka nga an hua pi, lo be tu thek ki a mo thak a, ni sum ei ko. A hin na a ta bik sang ti am ka. Mpo na ta yat tan ti la ni sum ei u ka ti sa. A hin na ani kang ta mpo na ta om yit tan pung sa na a sum ei ka. Ke bo he u ni tik khai, bo ku ni tik khai. Se ko a hin na ni pui he. Hin nang sia ro mang ling no grammar a yuk no ka nga. A he bang he ang pui u ani he ani ka nga. Ani na an hua glottal ik a yat tan he am bem so kia, khung lung na khu be na ke pe da ing ve ki tia a sun su nik sing wai ak nung non ak nung tia tha am so na ni ka nga. A ban hu ya yat tan he ni sum ek ke tia boi bu ku tiang khua a sa bang. Vek ki tia. A sun mat. A su khua msap bai he hin nang lhuk ke su i ni msap khai ti ani ka ra ani ka ni pui he ba tu do sum ek ke. Ra ha ani kang ta bi sum ei le thon thek ki. Pla he ani kang ta a che kham bi ng ve pek ke. A che kham bi ng ve pek ke pa ya, la yam don swan le pla sum ei le thon thek ki. Tla ani kang pi a che kham bi nga ta ya la ve pek ke yam don le bi to ya sum ei le ya ke. Tla ani kang pi hina tuk ta TH se pe tha se ve pek ki lam don le, sum ei le bi to ya sum ei le hin nga pa la ta tha se ve pek ke ka le. A bo hi a nem sap ei le sum ei le ya ki. Ane hanung lhuk ni ti ane kang ta ba tu dang ne pui he ya. Ke ni pa le wan he nga ka he no ane lhuk ki. Ta kak ke. An he na, bi to him sap ei le sum ei le, thon thek ki tia kak ke. A so na khua hi tuk ta ka si yang no poi sha ya, ya ha ne ka am so no am ka ne sum ek ke. A so nang pak nung nga lhuk ki ka le. Pa le wan heng lhuk ki, lok non heng lhuk ki, Mindat heng lhuk ki, Patun heng pi am song lhuk ki. Ke ni mkui. Ti vai, ti ya, be, khu be, ka ni sum e keng am lhuk ki. A sung pang nung nun ani sum a ka le ning ya sum e pui vai. Lhuk ki a ka ki, a hin hoi hin. A sun nang khu am. Moisa sa ka lung ane ti hina. Khang ang ming ni le, mhut nok a chan sa. Sang sim ani kang ta khang ang ming vek khai, khom sung ang ming vek khai, tui long ang ming vek khai. Asung ani a yup hen. English lak ani a yup ni lok hu a tun aning ta. Ama ning pi Hebrew, Greek lak a ko ani yup asun su, ani yup bon ni lok hu ani kang ta. Moisa ni tiak sang lung ni yup hung ta tu. Dayung ang puit kia sang lung ek khaya pi ni sum si thek ki tia boi asen ta chun chet a kak ke. Asa ba pi ni sum thek ki tia a hene bing ka he kak ke. Asun a khua ak thai ni ti hina ve be ti ke. Ak thai ani ni ti lo hina nga ta myung hi ani ti vai tara tui ti le vek ki boi. Asun hina nga achi khan ni ti vai ni ti ani ka English nok mho tak ke tara ni dayung ani ka ak toi ak sa ve le. Asun a thelam ak toi ing ping luk shu lok ke. A hene na a, e, i, o, u, e, u ti le vek ke. Asun nga a hene hen i bani yu kha thek ki, i bani li kha thek ki, ak toi ak sa ti hane ka nga. Lung hi ave ani ka, tara hen lung hi ave ani ka, a hene ak sa ne ti le. Ang kai nu nik sing a thap ni am the se, ani sak ani sing a tung, thei vai pe am kui, hen sung lung hi sa ak sau ne, ong lung a sa ak toi ne. Dai so hena, so he kaya bu nok nga yu le kui kinan ti ko kem hua ta yu sa yu kia kak ke. Ak ya nu kak ke boi. Asun hena, i sa ti ane ka ni sa ni denga ana vek o, lung a sa ak toi, ong lung hi sa ak sau. I pi pan vai am hlu boi, asun sa a yu nok a kak kem yu ada kak ka su khua ni khung lung nga wana an ti syllable an ti hina, e ka lung a si ve ke ka le yu boi ke. English vai su ani kang tak, chang lung khung lung lung a chena hi thumak thai na ki ani ti a tu na ka se kui ke. Dai sa su bo am ni, lung a si a thai na ke chang lung khung lung lung a hena suna ka le yu boi ke. Tara ne ti a ak thai hen pe. Naning thei vai wam hlu tu mung yak ke sun na boi. Lung a su ke ak toi. Lung hi sa ak sau. Yu ke. Nani sak nani msik khai thei pai vai pe am hlu. Yu le pe yu ke tia. Asan sa ning yam the hu. Hine ke no, tara tui ne ti vai. O tia, au tia, o ti hin ta. Ngsek ke dai nga khung lung. Ngsek ko le pi vek ke boi, a hene vek ke kak ke. Asun hin ta vek ke. Asu khu hine ta, kaya ting tang sung sik kha ka se, asa ba se, ve u se, i kaya, i ti ba, tara tui ne ti le pi sen sa i, a, oi sen. Ni a sui ko khai su. Hine na, tara tan shi hin nok khang dung at ko sa piu ki, asu nang hna asum ne ti am ning yok kang ta. Hna hine na ai, a ya i hina, tara tui ma i ma tia naning nga e pong lok khai, i ga suk lok khai ka se, a hinin ta, asa ba se ve kia. Tara tui ti huk na pe tiu, hine na, ang swa da chiang yu ya, klai ang khua sum huk na pe sum an ta am lai. Sik tung wa ni kang ta sen sen i ga pui khau sap so hin, a hin he, yuk thum hin, ak toi ve ki ak sa ve ke tara tui ti hina. O lo, au khau ti ang khong boi. O ani ka khau lo po mo ti ang kho. Ngsek ki a hin hin. Ngsek ki ka le am gut ke. An a khak bet a hin ang luk thum hin. Asuna ka le a hin hen tara ya tara tui ya ka le. Asuna khua dai yung a kham yuk se heng a am tak ki. Kham yuk se heng am tak ki vek ki suna khu kho ne ti u hen. Khu kho ve be tuk ki. A hin na ni pui he, i ka khau da ka he, ni mo, ni khau pui he. Pa le ka tam yok pai ne tu, am ta u a na khu kho he. Boi, kang ne kho le ne ti, u ne ti khai, am ne ti khai, hung ne ti khai, khai ne ti khai, khin ne ti khai, khop chang chum tiang kho boi. Anan, i ka ama lama a hina ka ham a ve ani kang ta. Ak thai pi, ha, e khai. Ni pan hu pi, a ti hu pi, ak se ka kha. Asuna kala hin hin, am suma, pata pita nga, i ka pata pita ti ta sa pi nga. Am sü ma a ye chi ke, ai ka ke, ak tuk to ho kak ke. Hen ta khư khư ta am lhư ti le ti swat le am ya boi. Nhut na ka sang nga ka am ne kham ane ka sang, sang nga ka lok ka sang su i ne pe ap sing ta su khư ung pe ka am ne khan su u wa ka ka u ne ti ang ko ka ke. Asu ba, asu na ka le, ai ka ya. Ahin ne am sü ma, ai ka ke tuk to ki, ak tuk to ho kak ke ti ya. Nik sing wai, asu na khư nga ya ma pe ve hap ko, hin nga ne kang, oi ne ti ane kang, pe nga am ne he tok lo sung, oi ya thot khai, ui ki ne ti ane kang pe u ya thot khai, asu ba, u ya khai na kang, lap ki ne ti ane kang pe la ma thot khai, loi ne ti kang loi, asu bong, ling, aning, asu bong, ling wek, ling, boi, ling a ka, ling am ning ling. Ling ya ling asen se sep nga ke ka kam hn nau mat wek khai. Om ma ni nge tiang kho boi. Pai, bung, bung tiang kho asa bong. Ane khư khư he lhư sa yu ke, ak tung a kak ke, hoi ei lam thun thek ke mi, thum ne tak ke, ka mat, ma mat, nga mat, boi, asen he sani am sing wai u kak khai. Asen khư hin hin ni he na am ne tam u ke, ni lak ung tang sek ke, Doctor Heka Sohan man ama thi hamang, ama thi hamang a, siama o i lo ni ni he na, techa ta na, tingke ta he na, am ne ta ek ke ni te le kak thak ke. Thơ nung se nang ni dai hin nung a hin ta, thak tu ya thang yom hin ta, ak tung a lhư ke ka la am ta le, am ya yu kha la am thun kho. Hin nung ka hin ta, techa ta na ne ti hin ta, na ne, am na ne ta, ung pe thut khai, na ne yum su nung ta le pe thun thek khai a ti. Tui, tui, lam, lam, ling, ling, ngoi, ngoi, ngoi tuk ke, ngoi ya ta. Nglik ke, ngling thang, ngling kui, lam, lam dok ke me, lam, lam at na lo, tui, tui la wa ya, tui ke me. Ti ahin na, khang e no, thak tu ya, thak ya, thak sang ya, chu thak thak ke boi. Thak tu thang yom am ni ahin hen. Ahin e i ane ti ni ti ane kang ta, po han ta techa ta nan te tan nik ta miet a kak ki, thong non a kak ki, ni he ane ka ang hem ye a lhung a pheng a, a tik pe, a ti hư am tek ki, ik ai ke, a lhung ang hem ma pheng a, a pan hư am tek ki. An pin ni ta sok ke. An pin ni ngoi la lhư su ni ngoi ya. Tui hi bo yuk wa, tui hi bo yuk wa. Ane thung mak ane ti wek ke. Hi bo hi yui so ya yun u le. Asu bang sum pe po ke, pe wek ke. Ane lhư sak sung ane po le thun thek ke kak ke. Ak tung su tu mu ma ni hen, dai sa ni ti, dai tim ni ti hinga. Iak sang lung he ni ni a sum e ti hin. Tu ngo yip khu ta. Nik sing wai u ka yu nak te boi. Tu ngo yip khu a lheng a ta, nik sing le. Ko nik su khâu le. Ni yuk wai, dai so ni sum e hư ani kang ta tia. Asun su pan hư ka le. Ahin nga, na ning thơ lok khai he ka le. Thơ no ak su nga, ning yam kai wai a ve ani kang nga. Ning yam kai be wai kak ti. Dai sang lung su i kon som lo. A yơ pe yơ sok ke, thei pai wai pe am lhư. Tu online nga, ane ti soi soi sun i ni ti ane ka ye thung ti la be tik ke. Ye thung ti su yuk ning hina. Ning thơ pek ke ma ku ma. Ning thơ ul hi bo yuk wai ne ti u suna. A yuk a pe ka yuk peng a chana. Asun ko suna i sam ka ne thuk ham u ti ane ka. Bo hi a na ne si yong u hin ya ke ni sang sim lat ke ne pe kup khu khat ka ne khu na u am hng te se. Ho bo yuk ning hi yuk ung do bo khai ti su ka ne sui ham ya ke ka ke. Yuk ning hi na. Pung ti am be, chin sa he nga, khâu sa he nga. Asu na ka le, hi bo bơ bơ mhat ki ni ti ani ka kha tu khai. Asu na ka le, a do bok wai ka ne sui ke, na ne sui ke, ni sui ke. Do bok ki na ni a yuk he pe ka ni am sut ke. Asun su na chau ba thun lok khai, i ve am lo le. Asun sung peng don hư khai kak ki. Asun a ka le pi spelling a, hi bok sang lum don be tu hin ta. A tui lam, te ki a ve pek ki. Ane nik sing mo wai u lhư ki. Yuk ning hin be tu ta, am kui. A hi bo yup ư ni ti khư so a lu lo man no yup ni hmu khư ni yup hư poi a ka kam ning thei ha le am khap. A zona ka le chang lum don ani yup hin tu online ani a yup ka bưng a hư ham be ti a. Hu no a pheng tu mư hin a hin chang lum don chang lung hi i he ni a tak kene i bom don hư hin ni ti hin a ning thei mo vai u hư ve ti a. A san sa tu ngam va su dei be le va lok be le boi, va pok ei be le si yong a kak ki na ne bơ u ne na ning thơ lu nga ning yam sang be vai kak khai ning ya ye nong ni. Ok, na bơ ni sam da. I go yung kam ni la be khai ap thơ la to u lu phi be khai. Pre-silver zon a zon zon yam dan be su mơi. Ang thơ u lu phi ve la to khai ka le nim ni la be khai. Pre-silver, silver zon nung. Ok, ok. Nik thơ wai vek ti. Ok. A zon nung bơi. A zon i go yung a khan. A khan ni tak sa a zon. I go lu apostrophe sa i lu ni the. Oh, ai na nga apostrophe hin i go siaro mangling na ta ti se ka ne si yang apostrophe ta wang wa do khai ati at ni ati am han na su i ni a ni ka na su i ni ti an ni ka ap sing hap ke pho ani ka ya tok pe wai lhuk ke. A sing pho ke pho ani ka ang ta am lhuk ka su nung pi am ta la am thon thek ke vek ke. Nhe na wa hin nang ka nga khom hu he nga hin nga. Upama ka ya u a ke hi a apostrophe hi am a ve ani ka ku a thot ke boi, sorry. Ku a thai na khai. Ku am ni ni ti se u a ka sa o a he ne ku am ne um a ti hu ti so ang te na wa ya. A thai tara nga sut ek ke tara thai yang sut ek ke hoi hoi su na apostrophe tok pe ngai ngai vai hu ki ti a. Msing wa a su nang chun chet ani a ha am sut ek ke hin. Tok pe vai lhuk i sa ti na ka kha ve ki ka la ni he a bi ang boi. Bi ek kha yang kha ve ki ka la a su nang ka ang so vai a pha a. Ha ang sut ek ki ani kang pi ha ang pok ek ki sang nung ani kang pi apostrophe tok pe vai lhuk ki ti a. A sun su kak ke. A sun na kak ki hinang ani kang pi kia ngam ne kham hing pi upama. Hinang a ai pa oi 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 ani ka nga apostrophe am ne tok pe ani ka ngoi a thot lok khai ngai ngoi a thai lu na khai boi. Hinang ui kine tiang pi nga apostrophe am ne tok pe ani ka ngui a thai lu na khai ngui ngui ti le. A su na ka le va von ani ti tara ni ti ni ha na ta a thai ni ti nga sut ek ki a chang lung lum lum nga apostrophe tok pe vai hina a khư khư tok hư ani ka ti nim sing vai bơ. A sun hina a pe be ti ta am ni ta le pe thon thek ki a sun ko sa ap sing ham tak ke pha ta ya tok pe le lok ke ti a bơi. A sun ak tung ta ak thai sut ek ki a ha nga sut ek ki a khưng lung nga a hina apostrophe tok pe vai hư ve ti a. Na bơ ni. Ok, du ani kang ta an tu siam nai no a yam the na ka kha na. Thơng kha khai a ve ka kung thơng kha lưng rak hi bơi. A u phing thơng kha lưng rak hi. Sia rom nai nung thök ti si yak ti ko i a mute. I ko a mute in. Okay. Yak ti. Oi ni kang thö lhuk tam ni tu ap am khai sen kai bok ta ka po ni ke na ta. Yak ti thö nuai am mek ta kam. Tok te. Khai the bo ve. Ak se ta. Nani ve hap te mo. Okay, siak sui. Kei hin nu ping thu ata ati ko, tuk ta a, ai oi lu se. Atan tet cha, thong no, atan ni an mien sun ti kon. Asin, phung long eng hang em sapi kan i sui nui ha ung. Phung long, phung long, kei ni kung long e suno phung long, kui kung long so phung long ni tik ke. Phung, phung sun, phung, phung, ateng teng, asun na ka le. Ahina, i oi hin sun, atan ani, an mi ta am ka. Am ka le ti ta, ti ta atan thota wo ka. Asuboi se atan ni, an mi ta, tai beng am ni tok khen so kei sun nu ka du sap ke. Asin ni tok lua kak sun nga buk be ve lok khai, kui kung long be ve lok khai, kheng be ve lok khai. Atu ka ti so bo phung long em kan i song seng pi, phung long, phung long bo tik ke, phung long ni tik ke, phung, phung, ung, phu nga ke kak ke boi, lo nga ke kak ke. Asuboi se phung long, long su ti se pi ya ke, phung long ni ti se pi ya ke. Asuboi ka le, ahin atan am ni, am ni ti le ke nem khoim kha ha hin. Ahin sun ti ta soi atan ma phung long, phung long ni ti se ya ai ki tia. Ahin sun am lhu tia, am a lhu hin dok ki tia ka lek khat ki. Ahin ni lhu sak lua a kak sun ang. Phung long tik ki he phung phung sun. Asubok phung sun ani mien sak a kak phung long tu mat dang. Kei nim kui kung long suk phung sun ning lo le long ang a mien hua a kak sun ang. Phung long tu mat dang kho ho ning su lo khai ye. Asubok ve lok khai. Phung long tik ve khai, phung long tik kan i ve lok khai. Asubok ka le ahin hin atan ani amit am ni tia. Tapo kapok ki, sama chi hel ka no pi, un hong nyan pinya chi sua. Ahi bo ayo pu pe, ahin hin, ani amit am ni, a thong no am ni, tai sapi hin sun, atan ani amit vek kia, thong no sapi am ni, ahin, ati hin kei nu ta, ka lek khan pek ki, aksa up nu a thot ro se nga, Doctor Kenneth Van Beek aksa up pi thot lok ki se. Asin ani hoi aksa up Dai Chin Grammar a thot ro se nang pi, book review ani ti, sa, asin aksa up nu Dai Grammar sa uk nu a ak khon se review yuk bek ke, Oxford te ka tua ko PhD tu ma no yuk le. Asin a Dai Grammar sen, A Descriptive Grammar of Dai Chin sen. Oxford te ka tua ko PhD nu, PhD ya ki nu pian hlan tung tat chin, pian le tung tat chin, book review a yuk nok, a tung tat nok, sa chong ta chong so ka hluai sun. Ti sa uk ka, a piece of genius work ati. Genius ti sun, ni be sun nga, thu ke re nyan ji shin, nyan ji shin ni ti ba. Thu ke re nyan ji shin a luk ta khu. Thu ke re nyan ji shin ta ma ka yi re sa uk ta uk phit te ti re. A piece of genius work ti re tung tat chi. Asubo ni Dai Chin Grammar ni pi hel ka hen sun. Genius, genius ki sun ang po lung lu kia. Sik ki asun, asun ka ti hu sok ki asun ni. Kang thu ta am ni am sap a kam sap nok sok ap. Asan so bab chat le i kang thu nok tam ni ko tu siak su yang wai na ti se i ka ki. I ka ki te cha ta na ni ti a ta nik ta mi ni vek ki. Asun ko sung sek ki. A tu a ti long hat ki mat su i ni ti a ni kang ta. Ai na te cha ta ni na e mak ka a ni ti a. A ting ki ta ni sui wai ni ti a ni kang nga. A ti ti a ni ti a mkui i do, i ka ing hi lo do ti a ngkhuo poi ing hang lam ti a. He dum sang ti a, i ka nik thai phe phe na nga. Ika te cha ta ni sum am teng tuk ta am kak nok lu se phung long ane ti u. Ni ni ane phung long long ne ti u se phung long ane ti ka long se ika hem be ki asu bo ane ti ka le. Asu ni nim don lu, ang tu a phua nim don lu ne po hung ta, am a thun nok the, am tek ke bet, asu ne ka le pi. Am yu a tham hun nok a, kei nim kui lak thak, am ani nga, lum sang lak kham, am ani hi lo, asu bo kham ne po hung ta, ana ting ke ta ta le thun thek ke. Kak ke boi, ang se tang se ki, am ne ta le pi su thua ta, pyatana ya pek kha mai ta am lo ko, lila ta lhu ke mai ta lo kok ke. Asu na ka sek ak thơ pi kak thơ kak ti, a bơ ni a sek sui na yam the. A ve te ve ki ti a boi. A khang Mizo ani ka phum ho lok ka na thung ani ti ni he su nang hi thak ni i ko a ve. Ak thung soi ang hem so ti va boi asu na ka le. Am lai pa ak sek sek su nga Tibeto Burman ani ti hen su nga ve poi. Ang tu e ko nang ve ki, ka le. A thung na language ka le, thung na language ane ti ya ka le, pata saka ka le, ve ko le pi, am lai pa ke ti ba su ka wa ak pung nu am bek ke ka le, ti boi asen se, msap le ka ti si be ka ke. Na bơ ni. Na bơ ni, ak se thung kha khai ve hap ti mu tu, aya sim bia nak lo, ak kha na boi. Sa yi thung sung ik ti thung kha khai na ve hap te mu. Am ve ti boi. Am ba ve ti ta, sia Rom Nai Nung ni, sia Nai Kheng ni, ai ba nan. Nani bơ ni siak sui phi. Ang bưng bo lok ti awan ning ya ye nak ni dia pen lhua kak ti. Tu ta ak sum phi hoi lok ti a ka lu. Ning bưng lok kha ye, ning bưng nak ua, sia Rom Mang Ling ve hap ti bo. Ak poi na ka ya tu sam pe khai. Sia Rom Mang Ling ve hap.